Куславккара пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче Олег Николаевран пулӑшу ыйтнӑччӗ. Хулари Карл Маркс урамӗнчи 28-мӗш нумай хваттерлӗ ҫуртпа юнашар ача-пӑча лапамӗ кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ. Пӗчӗккисем вылянӑ вӑхӑтра суранланас хӑрушлӑх та пур унта. Лару-тӑрӑва тӗпчеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Куславккана ҫитсе килчӗ. Сӑмах Татьяна Раевская корреспондента. Пысӑках мар карусель, чуччу тата баскетбол вылямалли вырӑн. Кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ ача-пӑча лапамӗ пулнӑ ку. Чылай ҫул ӗнтӗ ҫакӑн пек картина тӑнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ патне ку ыйтупа тухсан лару-тӑру улшӑннӑ. Халӗ кунта пуш-хир, малашне вара тивӗҫлӗ канурисем валли канмалли вырӑн йӗркелӗҫ, канлӗ саксемпе сӗтелсем вырнаҫтарӗҫ. Ача-пӑча лапамне вара вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем урӑх ҫӗре, виҫ урам хӗресленнӗ вырӑна куҫарса ҫӗнӗрен тума йышӑннӑ. Куславккасене пӑшӑрхантаракан ыйту тата та пур. Хулари виҫҫӗмӗш шкулти юсав ӗҫӗсем икӗ эрне каярах юлса пыраҫҫӗ. Подрядчик ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлама шантарать пулин те ку иккӗленӳллӗ. Подрядчик ӗҫе тӗплӗн туса пыманнипе эпир ӗҫе икӗ эрне каярах юлса туса пыратпӑр. Паянхи куна эпир пӗтӗмӗшле юсав ӗҫне 30% туса ирттернӗ тесе шутлатпӑр. Сентябрӗн пӗрремӗш валли ӗҫе эпир пӗтермесен те пултаратпӑр. Куславккари виҫҫӗмӗш шкулта 800 ача пӗлӳ пухать. Енчен те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеймесен вӗренӳ ҫулне иккӗмӗшпе 11-мӗш классен дистанци мелӗпе пуҫламалла пулӗ. Пӗрремӗш классен вара парта хушшине авӑн уйӑхӗн ҫурринче ҫеҫ ларма май килӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Юрий Марков.